apresiasi comeback-nya tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang saya kasih sekian, jika 30 tahun dahulu sastrawan negara Osman Awang pernah mengutus sepucuk surat kepada Datuk Bandar dalam bentuk puisi yang dijudulkan Surat Warga Burung kepada Datuk Bandar, hari ini saya deklamasikan juga sebuah puisi yang saya titipkan khas, kepada Datuk Bandar. Izinkan aku dengarkan suara cerita lembaga bangsa. Tatkala menyenandungkan nafini sejarah bangsa, ada getar yang mendesak di benak. Masa lalu seakan kerdil dalam kelongsong peristiwa yang menidak tetapi mengiyakan catatan demi catatan. Kesakitan dan kegembiraan sebuah negara yang hari ini terbilang tetapi sebenarnya kian hilang. Datuk Bandar yang kukasihi, menatap lipatan masa lalu dan kekinian, ribuan hari dipayungi ketuanan merdeka, langit islami terasa cerah. Meski keliru antara hakiki, madani, hadari, dan tegar yang menyimpang cahaya. Datuk Bandar, sambil kita menghimpun dan memelihara, menghijau suburkan khazanah bangsa di bumi berdaulat rahmatnya, ayuh usah kita takut diuji ketawa dan air mata. Datuk Bandar, mari kita menatap merpati putih yang berterbangan sambil mendengar jeritan merdeka. Lewat musim semi ini menjadikan kita warga itu yang keliru antara takwa dan jihad, antara falsafah dan kemanusiaan, antara kebenaran dan kebatilan, yang merimbun diri berjuang, dan kita yang tidak pernah merasa kepedihan dari derita itu masih mampu mengukir senyuman. Tetapi ratusan pahlawan telah terbujur tanpa nisan pusana. Saat kita terkesima di bawah lengkung pelangi, selepas menikmati hujan merdeka, kita sekadar mentafsir mimpi demi mimpi, tegar membilang tulang berulang yang terbungkus indah dalam lipatan jalur gemilang. Tetapi akhirnya bungkusan yang kita tatap renung itu sayang tak berharum mawar, tetapi kaku berbalut lentera luka. Datuk Bandar yang kusanjungi, seusia perjalanan ini, lorong hidup dan denai insaniah yang dilewati, sinarnya tiba-tiba berubah kelam di bawah purnama merdeka. Dan beberapa waktu seusai gerhana, kutulis warkah ini kepadamu. Saat merpati yang kulepaskan lewat berita kemarin bercanda riang di bawah perkasihan, sambil mencatur langkah masa depan yang menjanjikan rindu kebahagiaan dan makna sebuah kehidupan di sebuah rumah kedamaian. Belum. Datuk Bandar, izinkan aku menyanyikan irama gembira yang kita rindui ini untuk mengubah luka masa lalu yang bertahun kita nikmati dalam derita, juga bertahun membelenggu tangis ayah bunda, hingga kesedihan seakan sebati dalam diri dan cacian seakan membati marwah pribadi. Hari ini, Datuk Bandar, lewat insaniah yang menggunung, usah kita tangisi sejarah silam.
yang memaknakan kesedihan. Tetapi pandanglah langit berpelangi yang bakal mewarnai perjalanan abadi penentu impian dan angan insan. Mengertilah Datuk Bandar, kekayaan dan kemewahan bukan penentu kebahagiaan. Mengertilah kesenangan dan rajat bukan penentu kejayaan. Tetapi ilmu dan bijaksana adalah segala-galanya. Itulah nurani cinta yang perlu mekar di kebun kota ini. Dan sebelum aku pulang, Datuk Bandar, ingatlah beberapa waktu seusai gerhana, ku tetap tulis bingkisan ini kepadamu untuk kau mengerti liku dan duri yang terdampar saat berlari. Dan hayatilah bingkisan ini, karena di situ Bestari akan menjadi lebih berani, dan Bestarilah yang akan mengobati derita luka bangsa. Sekian, terima kasih.